esta ocasión se nos presentó un daño del taladro y es este particular daño. Tenía este aluminio redondo de 23 centímetros de largo por pulgada y cuarto, y vamos a hacer en el torno estas medidas que está así, un escalonado. ¿Para qué? Primero, para que entre como guía, y segundo, para formar estas estrías y así nos quede con el torque para poder aplicarle al tornillo. Bueno, ya hicimos el procedimiento de torneado, ahora vamos a hacer las estrías. Como hicimos una reducción en el cilindro, vamos a encontrar una obstrucción, claro, es mucho menor diámetro el cilindrado interno que hicimos de 4 milímetros. Ahora vamos a hacer el estriado. Ahora vamos a sacar, como queda tan bajo, tan mucha presión interna por lo que hicimos la estría, pues hacemos un émbolo para revertir. Metemos el émbolo y liberamos la estría. Y ya solucionamos nuestro problema. Entra, sale en cualquier posición. Ahora vamos a colocarlo en el taladro. Bueno, volvemos al taladro y vamos a armar la pieza. ¿Cómo funciona? Lo saco, el número de introducir, ya, lo saco, gira, lo quiero apretar, entro y ajusto, y ya me queda, no, aquí no ajustado, lo quiero soltar, pero me queda aquí, lo subo, bajo y lo vuelvo a apretar. Eso es todo, espero les guste y lo apliquen, ya que colocar un hombre solo le hace daño al equipo.